Hello guys, welcome back to my vlog. I hope everyone is doing great. So, aji toh eman windy ase, but still I'm going to the farm to collect papayas. Gahori ke papaya khilai, so I'm going to the farm. Papaya khan uthabole ase olop. Purana kheti te ja ase, tate purana kheti te papaya khan olop bachi na ase, so jaina etu olop collect kuribo. Ase na nai najana hoishe, eman din naja hoishe. Aro aji la sun toh over gorom ase. It's very sunny and plus it's very windy. Chata bi urai di ase moila windy pra. So jaina sabo purana farm te ki ki ase. Papaya bi thakibo na nai najane etia toh. So guys, tate punchi na apni khan ke dikhabo de, to video toh last tak sai dibi, don't skip the video. Bishi windy ase, pura ghas khan bi, pata khan bi sob hili ase. Etu sob suki jaise over windy pra. Eman sundor. Yate kheti la ghor bi sob bhangai dishe. Sabi, utu toh bachi na ase, yate kitia bi bhangibo kobo napare. Utu toh pura bhangai dishe. So, aro bi age jabo, puncha nai. Aro yate kheti la bag dhuri ase, bosta dhuri ase, and some water. Pias la amne khabole. Guys, it's very windy. Kunba sabji khan tham de, brinjal bi giri na ase. Kun la ase. Bishi dai na uthai lobo. So guys, moi etu punchi aise. Aru etu eman unique ekta dikhi dikhi ase. Pata toh pura ball hoina. I guess etu toh chimti la ghor ase naki. Etu toh kubi nathaka hoise. So papaya toh yate ase. Dikhibo na nai najane, sai sabo. Guys, chingina napara hoise. Chingina napara hoise. Hilai thakile chingina napara hoise. Etu upor te ase. Chingina napara hoise toh. Etu ghas toh kati na chingibo. So guys, etu khuri loi na ahishe. Every problem has a solution, so I have this solution. Problem the solution hoise. Try paribo na nai? Age para ena kuribo lagisile, moi dimag nai. Naparibo ni bhabi na khuli dina disile. Sob dauri khabo. Purana kheti ase, etu karne papaya bi iman bhal ola nai. Ekdom, etu te polai jabo. Gati bhai dise. Let's put this here. Aru ekta ghas ase, etu bi singi dibo. Etu pani ase.